Qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces yuav mus ncig tiaj rhawv zeb na. Pliag kuv yuav thaij ua video rau peb sawv daws tau saib na. Tab sis mas los los nag ces tsis tshua thaij li zoo heev, pos pos huab na. Ces yog li ntawd ces peb ho soj qab mus saib tau yom. Li ntawd kuv yuav thaij ua video rau peb saib lawm na. Cov phooj ywg sawv daws na, peb yuav mus saib thoob qhais na, tam sim no na peb xub nce qhov no mus saib cov saum no ntej tso yom. Cov saum no mas tseem yog cov tsawg tsawg xwb na. Tseem tshuav cov ntau tshaj no tab sis mas nws nyob rau nram ntej lawm na. Cov rhawv zeb no nyob rau Xiav Khuam na no na. Leej twg ho tuaj rau ntawm Xiav Khuam no ces ho tuaj saib thiab yom. Peb npaj siab mus saib na, seb zoo li cas na. Txog kiag lawm ntag na, zoo li no xwb ntag na. Cov no ces koj mus ces tuaj ntxhuab taws xwb na, cov pob zeb khov khov tag kev xwb, cov no lawv muab cov pob zeb coj los txua ua xwb na. Thiab cov no ces tawg tag li lawm vim rau qhov tias ntev lub xyoo dhau los lawm na, phooj ywg sawv daws na. Peb soj qab saib yom, zoo nkauj tiag tiag. Tom no ces yog lub loj tshaj plaws na, lub tom no na, peb mus saib lub tom no seb zoo li cas. Lub no ces loj tshaj plaws na, lub no na. Puab tau zoo nkauj heev li lawm. Puab thiab lawv txaug yom, no ces tsis yog lawv puab na, hais yuam kev xwb na. Lawv txaug na, zoo zoo nkauj na, lawv muab pob zeb coj los txaug xwb na. Lub no lub loj tshaj plaws na. Mus rau sab tom no, rau puag nram tiaj no, thiab los rau sab tom no thiab. Los puag nram tiaj no yog cov ntau tshaj plaws na. Ib pliag no kuv mam coj nej mus saib rau cov nram tiaj na. Cov nram tiaj no ces cov me zog tab sis nws ho ntau txawb pawg lug nyob sib sib ze os, cov puag nram tiaj no na. Peb soj qab los saib cov nyob rau hauv tiaj no na. Cov nyob hauv tiaj ces ho muaj cov me me li no xwb yom. Kuj tsis loj npaum li cas thiab na, tab sis hauv no ces ho muaj ntau ntau lub tag kev li na, nyob rau hauv no na. Hauv no ces muaj txawb pawg lug li nej pom no pob tau lawm xwb na. Mam maj mam thaij ncig rau peb sawv daws tau saib na, tias hauv tiaj no nws muaj ntau npaum li cas yom. Cov kuv tso no puag tom ces nws yeej muaj thoob plaws puag tom los li na, phooj ywg sawv daws na. Tej rhawv zeb no ces coj ncig si ces yus tsis paub tias cov rhawv zeb no lawv tsim los ua dab tsi na, nws yog ib co khoom qub qub txheej thaum los lawm xwb yom. Zoo li no na, cov no koj tuaj ntxhuab taws li no xwb na, koj mus ze no ces pob zeb tawv thiab pob zeb khob tag kev xwb os cov no na. Tej lub no ces twb tawg tag li no lawm na. Kuj muaj cov me me cov loj loj thiab yom, kuj muaj ntau ntau hom li na. Ib co ces twb tawg tag vau tag zoo li nej pom no lawm na. Cov no ces yog cov tawg tag vau tag, av twb muab txhub yuav ploj tag lawm na. Tshuav cov tsis tau tawg thiab cov tsis tau vau ces nws thiaj tseem nyob thiab tseem sawv li no rau peb tau pom xwb yom. Nyob rau tej lub qee qhov no ces thaum ub lawv ua tsov ua rog ces tej zaum phom mos txwv raug thiab na, ces thiaj tawg thiab thiaj li zoo li no lawm. Ho cov tsis raug ces nws tseem nyob khwb kho li no na. Nyob hauv no ces muaj ntau npaum li nej pom no na, txawb pawg lug li no xwb yom. Kuv yuav thaij kis mus kis los rau kom peb pom txhua txhua qhov na. Muaj txawb pawg lug li nej pom no ntau npaum li no na. Tshav ntuj tsis kub ces thaij ces zoo nkaus li tsis tshua pom tseeb thiab muaj ntsis plooj heev na. Rau pem saum roob no los kuj tseem tshuav me ntsis me ntsis thiab yom. Tab sis mas saud ces muaj sib sib xwb ces kuv tsis coj nej mus saib na. Kuv coj nej saib cov nyob hauv tiaj no xws li peb ntsia pom tam sim no xwb yom. Kuv yuav maj mam coj nej ncig mus saib rau yav tom ntej na. No tod tseem tshuav thiab. Tej lub lawv kuj puab tau zoo nkauj xwb no, cov no tib co zoo nkauj xwb tab sis mas nws ntev xyoo los lawm ces thiaj li zoo li no thiab muaj qhov puas qhov tawg xwb na. Thiab txawj nyob ntev tiag tiag. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb na, phooj ywg sawv daws na, nej sawv daws noj qab nyob zoo na.